Herkese merhaba. Bu bizim ilk videomuz ve çok heyecanlıyız. Kanalımıza hoş geldiniz. İlk videomuzda sizlere arsamızı tanıtmak istedik. Tanıtım videomuzda sürpriz dostumuzu da görmek eminim sizleri de mutlu edecektir diye düşünüyorum. Şayet bize çok büyük bir sürpriz oldu. Biz bu arsayı bir sene önce aldık, 2 elti olarak. Aslında başlarda biz istemiyorduk ama eşlerimiz ileriye dönük doğal yaşam ve köy hayatı isteği üzerine zamanla biz de ılımlı yaklaşıp bu yolda beraber yürümeye karar kıldık eşlerimizle beraber. Alım süreci de ise aileden miras olduğu için tapu mahkemesi görüldü. Bu süreç de tam bir senemizi aldı. Biz de merak ve bir heyecanla tabii bekleyişe koyulduk. Arsa sahiplerinin de büyük yardımıyla bu sancılı süreci atlattık diyebiliriz. Sonunda Bakır ailesi olarak tapuyu devraldık. Biz burayı alırken çok hayal kurduk. Gerek hayvancılık olsun, gerek mandıra olsun, gerek işletme olsun maalesef daha kesin bir karara varamadık. Ama açıkçası ilk etapta bizim burada kalacak bir yere ihtiyacımız var. Yani önceliğimiz kalacak bir yer olmalı ileriki zamanlar için ve bunu da sizlerle paylaşacağım. Sizin desteğiniz, fikirleriniz bizim için çok önemli. Arsa 15 dönüm bir arsa ve içerisinde 300 yıllık tamamen el işçiliği olan ahşap ev var. Ama maalesef ev kullanılabilir durumda değil. İlerleyen içeriklerimizde bu evi birlikte gezeceğiz. Ve bu ev tadilat görür mü? Sizin de yorumlarınızla birlikte karar vereceğiz. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Daha doğrusu bizim için çok önemli.